Ilaanninngooq nukappiaraqarpoq Jensimik atilimmik. Nukappiaraq taanna uatitulli kiguteqarpoq. Kisianni Jensip kigutaasa ilaat ajortunngorsimavoq. Tassami inuaqqat taakku Karius aamma Baktus sulluliorsimammata. Aqqi eqqumiikkaluarput, kisiannimi inuaraqqat taakku aamma eqqumeeqigamik. Mikingaaramik aatsaat allisitsiuterujussuaq atorlugu takuneqarsinnaapput. Aappaa qernertunik nujaqarpoq aappaalu aappaluttunik nujaqarluni. Tamarmillu tungusunnittuinnarnik nerisaqarput. Ilalumi inigisaat tamakkuninnga ulikkaarpoq. Erinarsortarlutillu nuannaartuaannarput, sininngikkunillu nerinngikkunillu allamik suliaqarneq ajorput, taamaallaat inigisartik kigutip iluaniittoq allilerlugulu kusassartarlugu. Ullulli arlaanni aappaata taamatut sulinertik naammalersoraa. Karius, allamik suliaqarata ikuttaanersuaq kisiiviat suliaqarput. Maanna inigisarput naammalerpoq. Naamik. Suli allinerutittariaqarparput. Eqqaamaniaruk. Suli alliartorpugut. Taamak kukkarnaartortigalutalu, kaagisortigalutalu alliartortorujorujorujussuuvugut. Qaa! Suliniarit, eqiasunnak. Aa, taavami suliaq nangeqqiinnarniartik. Karius! Sunaana? Eqqarsaatigilerigaana pavaani. Uumatulorissap nuuani iniliorsinnaannginnersugut. Maani inigisatsinni taamak taammiusartigaluta tappavunga qaamanerusumut nuukkaluarutta pitsaanerussagaluaqaaq. Nuka. Qaratsat atorluarnerusariaqarpat. Eqqissisimaarnerujussuulluta maani inuuvugut. Tappavunga. Pigaluarutta eqqaamavara Jensip ataasiarluni kigutini salikkai. Kigutini saliussuaq takkukkaluarpat qanoq iliussaagut? Taanna kigutini saliusussaq. Jensimmi kigutini salinngisaannarpai. Taamatut qulanngitsigisinnnaanngilaatit. Ataasiarlunimi salikkai eqqaamavara. Ataasiarluni. Tassami qangarsuanngorporli. Jensip qarnata iluaniilluni aarlerinartoqanngilaq. Aarleri- Taamasannik illuliorsinnaavutit. Kisianni uanga nuannianngilanga. Tappavani illuliorniarpunga. Karius, eqqarsaatigeriarami maani amerlasoorsuanngussagaluarutta. Kigutillu tamarmik iniliorfigineqarlutik. Taava uanga tappavani kunngitut ineqassagaluarpunga. Illoqarfik qulaaniit tamaat isigisinnaallugu. Amerlinissarput nalunaaqaq. Imaassinnaavoq kukkannaanik mamartunik tungusunnitsunik pissaqanngitsuugut. Uummaanga. Pisaangaarata qaalertuaannarpugut. Kisiannimi taamaattuaannanngikkaluarpugut. Eqqaamavara Jensi ataasiarluni naatitaannarnik kalaaliminiinnarnik nerisaqarallarmat. Taamani perlingajavippunga. Karius, sooruna illit alianartuinnaat eqqartortarpit? Kalaalimerngit. Aa, takuuk. Nerisassat takkutileqaanaasiit. Aa, allaanavianngillanaas kalaalimerngit. Ii! Aa, takuuk. Mamakaatatsikkunik alikkaartat. Ii, aa, taali. Mamak. Hej, hurra, hurra, hurra. Ilatunguarnitsut sukkuaqqat annikut Jensip kigutaaniipput. Kukkarnaat tamassami, lakridsit ilalumi, sukkuaqqat tamalaat, kaagit sukkoqarluat, tralala, tralala. Baktus tulorissap nuuani initaarsimavoq. Maannalu nuannisaaqaluni eqqissisimaarpoq. Kariusili illutoqqamini ikuttaajuarsinnarpoq. Hallo, Karius, tasamaniippit? Ulaperisunga naluakku. Sulerivit? Illit ininnut uanga illunniit. Ataatungaatigut aqqusiorpunga. Aatsaat isumassarlilluarsimavutit. Illimmi tappavani qanoq ippit? Ila ajunngeqaanga. Tassa massakkut issiavunga. Isikkivigalugu kusanartoq qimerloorlugu. Isigisat tamarmik qaqqarsuit nuui qaalloriit. Naa. Naa. Kinaana nilliarujoorpaluttoq. Taa, tusarnaariartigu. Kiusareqaanga. Jensiuna anniar- Iluaqutaassavara. Suna annerilerugaa nalunngilara. Taanna ikuttalaassavara. Tusaajuk. Tusaasaqarpit? Kiusereqaanga. Oqaluppaluppoq. Naa, naa, naa. Qaa, aammalu ataasiarlutit ooqattaariaruk. Jensi, kigutivit salinnissaat eqqaamasarlugu. Kinaana? Jensip anaana. Qanoruna oqartoq? Oqarpoq: Jens, kigutivit salinnissaat eqqaamasarniaruk. Eqqaanaq Baktus. Kigutit saligussuat taanna takkuteqqikkaluarpat qanoq iliussaagut? Suaassavarput naalaqqunagu. Suaassavarput anaanami oqaasii naalaqqunagit. Ataatsikkut suaarniarta. En, to, tre. Jensi! Anaanamit oqaasii naalassanngilatit. Naalanngilaatigut. Kigutit errortorpiata imerpalunnerat tusaavara. Aajunersuarlu kigutinut saligut takkutileqaaq. Karius, ikiorniannga! Ikiorniannga! Pissipallanniarit! Karius Baktusip. Pissillutit uannut aggerniarit, maani isumannaanerusuippugut, illit inigisat aarlerilerneruvoq. Baktus ammut pissiinnartoq kigutit saligussuata iserfigai imeq qaqorsaallu nassattaralugit. Sangaatak! Kigutit qaqorsaatipalak ipisikajavippaanga. Ja, kakkaak qapussuaq. Kiisami uneeqqaaq. Maanna alakkaraluarutta ajussannginnerluni. Mianersorlutit, mianersorluarlutit. Aa, ajussusia, aa. Sunaana? Sunnguerussimavoq. Tunguannit tunguit, tamavimmik tammarput, kigutit saligutaat, tamarmik nungutsivoq, sukkuaqqat kukkarnaat, kaagit tunguarniat, nuuluinnarput, qanoq taava pissaagut? Jensi, iluamik kigutit peqqissaarlugit salittassavatit. Aa. Una annernarpa? Aa. Putoqarami. Karius Baktuseqarpoq iluani. Kigutit nakorsaaliartariaqarpugut. Sooruna taama Jensi, aaterit. Tusaasaqarpit? Oqarpallappoq. Oqartoqarpallappoq. Aatsarit. Ila eqqumiissusia. Immaqa timmiusiortup Jensi aatsaqqugaa. Immaqa suaartariaratta iluaqutaavoq. Takuat aatsarpoq. Neriussuugut sukkoqarluassaasut. Maamasaaqaat. Utaqqisinnaajunnaarpunga aasiit. Sooruna taama sivisutigisumik aatsarsimagaluarluni takkuttoqanngitsoq. Aa, kakkaak qaammarami. Allaanngilaq seqinersuaq nuillartoq. Qaqillutit alakkariassagit qanoq pisoqarnersoq. Qaqiniarit. Takusaqarpit? Aa, kakkaak qaammarami. Seqinermi quleriarluni qaammaneruvoq. Allanik saqqumisoqarpa? Aap. Aamma angut qaqortunik atisalik silatinnguaniippoq. Arraa, tassa kigutilerisoq. Kigutilerisut ulorianarpat? Ilaana. Tamakkua uagutsinnut ajornarpaat. Illugut aserortertarpaat simissorlugillu. Aa, Karis, annilaangaqaanga. Sunaana aamma qatimaluppaluttorsuaq. Sunaanerpoq, qillertoq, sukkasoorujussuulluni kaavittoq. Arraa, tassa qillerussuaq. Ornileqaatigut, suitsinnut allarpoq. Imaaniarta, Baktus qaaniarit. Kariusia, takoriaruk, illutsinni aamma qilleraleqaaq. Aa, kamangaarama, nattaatissaannanngorajavit. Qilleruta, kiiriartigu. Naamik, iluaqutaanavianngilaq, manngappallaaqaaq. Assaatigut, kiiriartigu. Iluaqutaanavianngilaq. Silammut pisseriarluta qangata iluamik pisinnaavugut, kigutaanillu ikuttaalluta. Baktus, kigutilerisut akiorneq ajornaqaat. Silarsuarmi kigutilerisimasoqassanngikkaluaramita. Aa, aamma imammik torpartaaleqaaq. Sooruna aamma taamaaliortoq? Karius, takuuk. Tulorissap ammanera milissulerpaa. Illunnguara taamak kusanartigisoq. Aa, orneriarlugu assaatigut kissaqaara. Baktus, naamik. Imammik sorpassuarlutit anisissavaatit. Aamma illit illunnguup ilua milissulerpaa. Hej! Kigutilerisoq! Suliat unitsilliaruk! Tusaanngippaatit! Tusaajumanngilaanga. Sumi unnuissaagut? Siniffissaaruppugut. Aa, kigutilerisoq. Ii, inuppalaarsuaq. Maanna suutaaruppugut. Nerisassaaruppugut. Aamma qasoqisugut. Innarfissaaruppugut. Jens kigutilerisumiit angerlarpoq. Kigutini ilaartorneqarlutik putuerummata kiguseriunnaaramillu nuannaaqaaq. Kisianni Karius Baktusilu qanormi ippat? Atugarlioqaat. Ila ullut inuuffigut ajoqaat. Ilumoorputit. Atugarlioqaagut. Tungusunniitsortugassaqaratalu. Tungusunniitsortugassaqaratalu. Inissaqaratalu. Inissaqaratalu. Sangaatak. Uani teqeqqumi unnuamut sinissinnaanerpugut. Taama perlilertigalunga sinissinnaanngivippunga. Mamartunik immaqa takkuttoqaqqissaaq. Mamartoqarnissaa qularivippara. Najummisinnaagumma qaqillunga alakkassavara. Aap. Qaqiniarit. Takusaqarpit? Aap. Ajussusia. Sunaana? Kigutinut saliigut, takuuk iseqqileqaaq. Qanormi iliussaagut? Pulaffissaqarnatalu. Toqqorfissaqarnatalu. Jensia! Tassa! Kingorna naalliutseqqissanngilatsigit. Neriorsorpatsigit. Kingorna naalliutseqqissanngilatsigit. Kariusia, toqqortariaqarpugut. Toqqorniaralualliatta. Kisianni suaartarneri iluaqutaanngillat. Maanna pulaffigisinnaasaannik putueruppoq. Taamaattumillu Jens kigutiminik saliinerani silammut sarfaassaapput, qapup imerlu ingiaqatigalugit. Erngup kuuffiatigut silammut sarfaassaallutik imarsuarmut anillakaapput, tasamanilu kigutinik allanik illuliorfissaminnik qinerlilerlutik.